Olu lusasazo ngqo lweendaba kumagumbi ethu osasazo kuNdlunkulu we-SABC e-Auckland Park eRhawutini nazo ziphambili. Kudutyulwe kwasweleka isibini solutsha oluselula konzakala abane eWestbury eRhawutini ebutsheni bemini yanamhlanje. A witness will be called to say that Matlala had a business relationship with you. Ikomiti yesikhawu yepalamente ephanda izityholo zobutshijolo kwinkonzo yesipolisa ive ukuba kukho ingqineli eza kuveza ubudlelwane boshishino phakathi komnumzana Senzo Mchunu nomtyholwa kwelokubulala uVusimuzi Khet Matlala. Molweni makhaya, khongozelani uvimba wangokuhlwanje. Kudutyulwe kwasweleka isibini samakhwenkwe asaze ngobuso elizweni konzakala abahlanu eWestbury eRhawutini ebutsheni bemini yanamhlanje. Ngokwengxelo yamazibulo yamapolisa esi siganeko asoyamanisa nezenzo zemigulukudu kulo mmandla. Le ndawo oyibona lapha eWestbury kanti imbiko esiyitholile siziko leindaba ze-SABC ithi kunabafana abayisikhombisa abadutshulwe ngentululwane ezinhlamvu bedutshulwa yigilamkhuba engaziwa. Amaphoyisa athi labafana bathathiwe bobayisikhombisa bahanjiswa esibhedlela, ababili bafike bashonela khona. Oyiphini lomkhuzo wamaphoyisa esifundazweni uKekana uyachaza ukuthi kahle kahle kwenzekeni. About +1, 4 men came and found there were 7 young men seated there at the house just behind me. Without provocation, they started shooting at those young people. Unfortunately, 2 of them passed away, a 17-year-old and a 19-year-old, and 5 are injured. 1 is critical. Ekhuluma neziko leindaba ze-SABC usigaxa amabhande uFred Kekana eGoli uthike amaphoyisa aseyithendenza abasolwa. Oyibonele ngawakhe uchaza kabanzi ngalomshophi. Gang related drugs, the old men using the young boys to do their dirty work for them, giving them money, and they target young boys that they have poverty, don't have money, doesn't go to school, then they promise the boys maybe 10,000 or 5,000, then they give the children 250 to go and shoot somebody. Indawo yaseWestbury imbukela indawo edume kabi kakhulukazi ngegameko eyithinta amaqembu emgulukudu, kanti amaphoyisa athi iningi kakhulu izibhamu ezisebantwini abakuleya ndawo. Ayanxusa-ke ukuthi ke abantu baseWestbury basebenzisane nawo. Igama lami nguCalvin wakwaDludla, endabeni ze-SABC ngibika ngiseGoli. Ikomiti yesikhawu yepalamente ephanda izityholo ezenziwa ngumkomishinala wamapolisa KwaZulu-Natal uNjengele Nhlanhla Mkhwanazi zobutshijolo kwinkonzo yesipolisa ive ukuba kukho ingqineli eza kuveza ubudlelwane boshishino phakathi komphathiswa wamapolisa owabekwa kwikhefu elikhethekileyo umnumzana Senzo Mchunu nomtyholwa kwelokubulala uVusimuzi Khet Matlala. Umphathiswa uSenzo Mchunu waxelela ikomiti yesipolisa yasepalamente ngoMarch walonyaka ukuba akamazi uBrown Mokgotsi. I think a week and a half ago, I got somebody insisting that there's somebody who's going around saying he works with me wherever I am, he is there. And I said, show me the face. And it got to a point where he showed me the face and I told him, I don't know this person. Kodwa namhlanje ebecula elinye iculo esithi waboniswa umfanekiso ongewuwo okaMokgotsi phambi kokuba aphendule epalamente esithi uMokgotsi umazi ukusuka ngo-2017. When General Mkhwanazi made his statement on the 6th of July, he then tells the public something twisted. He says Minister Mchunu said he doesn't know Brown Mokgotsi in Parliament, which I never said. I never said. Oku kubethabethana kwentetho kaMchunu kuqhubele ekubeni amangalelwe emapoliseni nakwikomiti yasepalamente ejonga izimilo zamalungu. uMchunu uphinde waxinwa ngoshicilelo wathi unalo elivakalisa ukugrogriswa ngumkhwanazi kodwa wavuma akanalo. I was under an impression that it had been recorded when the recording
of their conversation had started, and it turns out that it had not started. The minister does not have a recording. He told us he's got a recording and he wants us to play. That's number one. Omnye umbuzo ajamele nawo kukuba uyamazi na uVusimuzi Cat Matlala kodwa waphika wathi akamazi. Minister, if you don't know Matlala at all, you've never met him, that's your evidence? That's my evidence. Yes, so why would you want to obtain an affidavit from a person who has all these allegations against him and that's imprisoned at a high security prison? Why would our Minister of Police want to be associated with a person like that? Emva koko uArendse uye wathi ubungqina ubuzayo buza kuvelisa ukuba umchunu unobudlelwane noMatlala. A witness will be called to say that Matlala had a business relationship with you to support your campaign to become the ANC president or deputy president? I had never had any discussion with anyone, Brown Mkhotsi to be exact, about any dinner anywhere, about any contribution anywhere. Umchunu uvumile ukuba zange athethathethane nomongameli phambi kokuba athathe isigqibo sokuchitha iPKTT. Umsebenzi wale komiti usaqhuba kwiindaba zeSABC. Dingubulelani Philip eParlamente. Ikomishoni kaMadlanga ive okokuba ibutho lokhetshe layilangenelela kwiphulo elaliqhutywa licandelo lezobuntlola lokubamba usomashishini notyholwa ngokuba lilungu lemigulukudu kaTiso Molefe ngokutyholwa ukuba yayimiyalelo yowayeyintloko yokhetshe ngelo xesha uNjengele Godfrey Lebeya. Olingqina lokuqala ukuvela ekhusini kule komishoni nongumcupho wayephanda ukubulawa kuka-Ahmad Swart uye waqhubela phambili ngokunika ubungqina bakhe ngezityholo zongenelelo olwalandela ukubulawa kukaSwart. Ingqina lokuqala ukuvela ekhusini phambi kwale komishoni nelibizwa njengo-Witness A liyichaza njengemeko eyayixhalabisa ukubanjwa kukaKatiso Molefe ngomhla wesithandathu kuDisemba wonyaka ka-2024. Oku uthi kwenziwa nzima kukugaleleka kwebutho lokhetshe kwiphulo lecandelo lezobuntlola. And you say that when you inquired what they were doing there, they told you that they were sent by their general to find out what was going on at the premises. Did they say who their general was? They told us that they're being sent by their general national head, and then they didn't really say the name, but there will be only one national head of the Hawks at that time. Even if you are told that, you wouldn't then ask for the name. You would know who that person is. Oku kuye kwakhokelela kweminye imibuzo nebiphuma kobambisene nomkomishinala Madlala. Where you've said to the chairperson, the general, there was only one general. Was it General Lebeya? And I'm saying that because he's the only general I know. That is correct. It was General Lebeya who was the head, the national head of DPCI at that time. Elingqina likwadize ukuba kuqoqo nasekubanjweni kukaMolefe baye bafumana uxwebhu lwamaphepha akhomba kubulaweni kuka-Ahmad Swart. It seemed like this document had a lot to do with Transnet, applying for tenders for Transnet, registration of companies, and then there is also a particular set of documents that belonged to a company that I mentioned yesterday, which is SK Group, which is now linked directly to the matter that we were dealing with at the time. Ikomishoni yona isaqhuba. Kwalapha ezindabeni ziqale ngaphandle kwamagingxigingxi imviwo zematriki ngalentsasa kodwa masiqale evenkileni. Sinamkele kwakhona kwindaba zelijelo xa sihlabela mgama.
ngabafundi bematriki abangaphaya kwabayi-900,000 abaza kuchophela iimviwo zokuphela konyaka eziqale ngentsasa yanamhlanje. Amaphondo abengungqa phambili kweli jikelele ngeziphumo zematriki azibalule ngokulungela kwezikolo ezimviwo. Iphondo ebelinkqenkqeza phambili kwisizwe ngeziphumo zematriki zomyinge ka-91%, iFreystata lifungela muncintupha ngethemba lokuzinza kwesosihlalo nabafundi abangaphaya kwe-48,000 ababhalisele ezimviwo. Umphathiswa wesemfundo weliphondo uGqirha Mamiki Mabuya uthe banikeze inkxaso enganqengwanga kubafundi bebanga lika-grade 12 ukuqinisekisa ukuba bafinca umyinge ka-95% wokugqwesa emagqabini kanye noka-50% wempumelelo ye-bachelor. We have given our learners a lot of support. We have had extra classes, some of them, happening during holidays, weekends and so on. Kananjalo kwela KwaZulu-Natal iphondo elabasezinkwezini kwindawo yesibini ngeziphumo zematriki ngo-2024 isebe lezemfundo linqanisise ukuba iqale ngokuthetye indlela yemviwo zematriki nabafundi abasondele kwabayi-200,000 abaza kuchophela ezimviwo. Amagosa isebe lezemfundo athe tsikata kwisikolo samabanga phezulu iScottberg nalapho bekubhalwa iphepha lezobuxhakaxhaka banamhla i-Computer Applications Technology nalapho bangqina ukuqala ngexesha kwamaziko emviwo. We've received reports across the province because the number of schools that are writing have started today. There's no disruption that has been reported. That means we're ready. Lo gama iphondo laseGauteng elathabatha isithathu ngomyinge ka-88.4% kwiziphumo zematriki ligxininise ukwenza ngqengqwa kwalo imigqaliselo yokhuseleko nokuqinisekisa akukho maphepha athutyeleziswayo. Isithethi sezemfundo eGauteng uSteve Mabona uhlabe ikhwelo kubafundi ukuba bangatenxi noko kwintembeko nokunyaniseka. We've enhanced our security around the management of the paper in terms of making sure that we don't experience any leak. Kambeke mbombozone zelizwe kuvakala ifuthe lingenasikhwasilima ngabafundi bematriki abaza kutywinela ulwazi bebelunxonxotha ukusukela ebuncinaneni. Ukanti ke bafundisi ntsapho baseMzantsi Afrika ninyamekele unyaka wonke niqhuqha ikamva lesizwe kungayingagqama imisebenzi yenu. Kubafundi bematriki ka-2025 imfundo sisifungo sempumelelo esingamelanga kunqatshwa. Umzingisi kuyo akanashwa. Ndimlo Lilitha Ntsundwani kwiindaba ze-SABC. Urhulumente waseZimbabwe nowaseMalawi bazinikele ekuthabatheleni kubo amaxabiso wezempilo nawukubuyiselwa emazweni wabo abathe bangamaxhoba kungquzulwano lwebhasi oluthe lwabulala ama-44 wabantu kuhola wendlela N1 kufuphi naseLouis Trichardt eLimpopo kwiintsuku ezingaphaya kweveki ezidlulileyo. Abemi abangama-36 nabasibhozo baseMalawi baye behlukana inyama nomphefumlo ngexa ibhasi ibigcwele ngokugqithisileyo ikhwelise abantu abangama-91 besuka eGqeberha besiya eZimbabwe naseMalawi iye yabhukuqa. Ngokwequmrhu lolawulo lwezithuthi ezindleleni le bhasi ibingakulungelanga ukuba sendleleni inezixhobo zokumisa isithuthi ukutsho ii-brakes ezintlanu ezingasebenziyo kwezili-10 ezidingekayo. Amagosa aphezulu kurhulumente lwaseZimbabwe naseMalawi anqinisise ukuzijula ijacu ekubeni inyandenye norhulumente weMzantsi Afrika ukuqinisekisa ukuba abo bangasekhoyo bayafika kumazwe wabo. Government of Zimbabwe will cover the repatriation costs of the deceased to Zimbabwe for burial. The government of Malawi, through our mission in Pretoria and the consulate in Johannesburg, is working closely with the Limpopo provincial authorities, the task team on the accident, and also the bereaved families to ensure that all necessary formalities are completed for the dignified repatriation of the remains to Malawi. Kananjalo inkulubaphathiswa yaseLimpopo uPoppy Ramathupa uthi inkqubo yokuhlolwa kwemizimba ifike kwisigaba sesithathu samaphethelo.
Ukanti ke iziko elijongene nengozi ezindleleni i-Road Accident Fund lithi liza kulandelela iinkqubo zophando ezifakiweyo ngabantu abathe bachaphazeleka kolu ngquzulwano. Abanye babaqhubi bezithuthi zikawonke-wonke kwindawo yaseRichi eMntla Koloni bathi baphila phantsi koloyiko kulandela ukutshiswa kweeteksi zabo ngale njikalanga namhlanje. Aba baqhubi batyhola ngokuba olu hlaselo luyanyaniswa nonyulo oluzayo lobunkokheli bemibutho yabo. Aba baqhubi beeteksi bathi boyikisela ubomi babo emva kokuba kutshiswe iiteksi zabo nekutyholwa ukuba zitshiswe ngamalungu ombutho wabo. Omnye umqhubi uye wadutyulwa ngethuba ebezama ukucima iteksi yakhe. Kutyholwa ukuba lo mbhodamo wenzeka kwinto enxulumele nolonyulo oluzayo lobunkokheli. As people was trying to burn my place down with the 2 taxis. It's very bad. Amalungu alombutho abongoze amapolisa ukuba athathe amanyathelo kwaye angenelele kungekaphalali igazi. Oku kulandela ukubulawa komnini weteksi kwisehlo esinxulumene nokungavani kwabo phambi kolonyulo kwiminyaka emine edlulileyo. This thing is unacceptable. We can't have this kind of behavior in the taxi industry. It's kind of the way we are putting our children in danger. We ourselves, our members of Richi Motor Taxi Association, we are also in danger. How about our community? We are not condoning this kind of hooliganism in the taxi industry. If it is people that is part and parcel of the taxi industry, we are saying no. There's a blatant no. We don't want this kind of behavior in the midst of the industry. Amapolisa aphanda unobangela wolu hlaselo kwaye kuzothi kangoku akukabikho mntu ubanjiweyo. Onke amagama akrolwe kwilitye lengcwaba athetha ibali lobomi, uthando kunye nenkumbulo. Kodwa apha eMuhlakeng kwintshona yeRhawuti lo mabali ayacinywa. Amangcwaba aqhekeziwe, amatye entloko abiwe, iintsapho zishiywe zilila kwakhona. Ngokuhlwanje sityhila ubuso busemva kwale ntshabalalo kunye nenkqubo eqhubeka ukuboyisa. Ngokuhlwanje ngentsimbi yethoba ku-SABC 1. It's more pain. It's as if people are kidnapped from the settlement. I want to please a matuna like Muslims is a teen. Before wenza zonke lezi zinto bethathe mangeke sisibolo indawo enjengamathuna indawo engcwele akusila umuntu wadlalela khona. Imbethi manqindi eziphezulu eMpuma Koloni ziza kuthathana ngethuba kusingathwa itumente eGqeberha kule mpelaveki. Le tumente iza kube inembethi manqindi eziphuma kumasipala oMbaxa Nelson Mandela Bay kuquka waseBuffalo City. Intshatsheli yeliphondo kudidi lwe-junior featherweight uSanela Magwaza uza kube khusela intshinga yakhe ku-Ayabulela Xatyana waseMonti kumdlalo phambili wale tumente. Le tumente yeminye yemizamo yokukhulisa lo mdlalo iphinde ikhuthaze abantwana bathande lo mdlalo. Engingakuqinisekisa kwizisebenzi zami ukubana kumgqibelo ngizobe ngideliver iboxing eshushu ngamandla. Nabanye abadlali bamanqindi abasuka kule ngingqi baza kunikwa ithuba lokubonakalisa izakhono zabo. Sawubekela ifenzi ifight eshushu ngamandla. Izanini zobukela asizivutsho bangibani ozawina nazibonela phambili. Izoba imatch because ndakena spara naye ngaphambili. Oza ndilungiselela la last match yami lezi sisuka kuyo sosazana so izaba tough lo match. Umasipala oMbaxa iNelson Mandela Bay utyikitye isivumelwano seminyaka emihlanu nabaququzeleli bamanqindi kule ngingqi. Epayi akanyuse nawo ikaos kakhulu. Sibuyisele amanqindi kulaa nto ayiyo dala. Le tumente iza kusingathwa ngomgqibelo ngentsimbi yesibini emva kwemini kwiholo loluntu iLillion Ngoyi. Ndinguzolani Moya weendaba ze-SABC seGqeberha. Sibulela mawethu ngokusibeleka indlebe sinikhumbuze ezangomso ziza noxa bethu ngesizulu. Kamnandi mawethu.